Bueno, bueno, nchi ka sa veni nivi ta'an, nivi ñoo, nivi xito xixi, nchi tsikanu veni ri yo ni ntako ra yu, tsikanu ra yu ri ña. Ayi ña ta vala doctor ka, tsiniño'o se'e yo ra, tsiniño'o so sa'o ña, tsiku sketu, tsiku nke nka uri, ni kue xa'an ana lu ra, nke ni kuiya ra unka tavi ña yo tatu ma koto va'o me va ña ra ti sa'a ra yu nche ña ntako ra yu nche nka ncho a mana nu ku a kau tsa nu ni ka nchi. Nka i mana nu na ko yu ri. Me ra ka una ntako kue sto me tia ve ji ra. Nti sa che nka kue ra tia sa ra. Tsiniño'o ko ña sto ra me ka va sa nanu ra ta ri ña sa ka i to. Ntako ra yu ru nche chika ra i video nche ni nche. Skunu ra ni va ncho a ye ña. Ye ña yivi lu ye va yo. Va ncho a su ka yo. Na tsa ra indu su nchi su tsikanu veni. Tsikanu ni ña. Nchi ka yive to, tsikanu ni norte, tsikanu ni sur, nchi tsikanu ni ka ya. Ra na ña. Kua su xo na ko va veni ri. Ani yo ye va ra ña, tsiniño'o ntako ra. Sa ra ve difícil yo ra. Kana ra in sta ka so. Ye kua ña, chun sa tia, ntakani ni ro ni tsa tu ka yivi ni tia. Tatu va ni ka ña, ni ka yive ña. Ka yi mba yo, tatu va ni ka suerte ra. Yo ni ra, kana ña ku nche vixi ra. Ya ña chika ra in video nche ni nche, ya va ncho a ye vi yuku lu ra. Tsi ña ntako ña sa ejercicio ña tsa ta vala doctor ka. Ni ka ra tsa tsi ni taku ra kixi ni ka ya ra. Ti nta ni ka ya ri yo ra taku tsa tsa ntiki ni. Ña ma chika ni carnita ka ya ri. Ña wa tsa tu ka ya ra. Sa ra ña lu tsa yo. Ira ka ra yu tu ra. Ndai ve sa lu ra. Va ncho ye yivi yo.